Oke lur, assalamualaikum. Masih bersama dengan Bengkel 7 atau channel Legend Tambun. Kali ini Bengkel 7 mau mengganti Catherine. Oh, ini masuk ke sini aja ya? Turbonya Chevrolet Captiva Selama atau disebut juga NFL. Itu bersih banget tuh. Ntar cepet macet. Apanya cepet macet, Man? Ini kan nih. Ini gini. Lepas ya? Ini yang begitu ring guys. Tanya dulu Kak. Tanya dulu. Apa? Iya itu apa? Ya ini sih shock breaker belakang bocor. Kira-kira jelmaannya ada Jelmanya. barangnya. Pin. Shock breaker belakang Captiva. Bocor. Nggak tahu deh pokoknya bagian belakang. Dan yang bocor ban itu di dalam. Katanya shock breakernya bocor. Mau ganti shock breaker dia. Bocor. Iya. Batasannya. Lepas lagi. Cara kerja turbo. Nutup, buka, nutup, buka. Apa yang perlu dilihat ya? Dapat ini ya. Waktu saya beli nggak dapat gininya. Ininya man, no mangkoknya tuh nih. Cekrek, cekrek. Gini langsung cekrek. Man matiin aja. Buat Oh, lagi YouTuber. iya gua nggak udah lama. YouTuber. Oh, muyeng. Sampai pecah kalau garu-garu. Nah, ini mah ngacir banget Kobi caranya. Itu. Ya kayak gitu kan belum di press John. Walah John gue John. Mungkin tutupnya. Oke guys, pemasangan tutup manifold
turbo guys. Lu jangan panggil orang kupratin orang. Oke guys, pemasangan Catrick hampir finish. Guys, ini guys, pegangin guys. Ya. Udah geyser sih. Udah lihat. Oke guys, lihat sini guys. Tuh kan. Sip. Berapa? Sepinya di mana, Bro? 10. Ya. Lah, gitu. Wah iya. Enggak. Oke lur, pemasangan Catrick turbo sudah selesai. Oke lur, jangan lupa video ini di like dulu ya, and subscribe-nya juga. Semoga video ini bermanfaat. Dadah, wassalamualaikum.